Okay, Freunde, habe die Ehre. Es geht munter weiter bei Dead Island. Und wir haben zuletzt schon fleißig losgeschnetzelt. Und schnetzeln jetzt fleißig weiter. Oh. Xavier. Hätt em fast eine drüber gebraten. Pass auf, jetzt mach ich, moin jetzt. Mein Radar zeigt da eine. Schauen wir mal, was er sagt. Gönnen wir erstmal einen Drink zum Warmwerden. Something good in here? Die Maggie, die flockt da rum. What the hell? Auf Sendung. Darwin. Wie schaut's aus, Darwin? We followed James to this lighthouse so we could send out an SOS signal using the lamp. But there's something wrong with the power. Marcus went to check the two transformers powering the lighthouse, but he's been gone for hours. Someone needs to see what's happened to him and try to get the power back on. Those things can't do to you what they can do to us. Maybe you can help us. Ein Hoffnungsschimmer. Ja gut, mache mer. You got it. All right, good. Bekanntermaßen tut er wieder keiner. The transformers are in the northern part of the Gold Bungalow area. If you can get the power back on, I'll let you into the storage shed. I'm Darwin, by the way. The Golden Bungalow. Und jetzt suche ich den Marcus. Na gut, suche mer. Mal schauen, wo die Pfeife is. Pass auf, da haben wir, was haben wir da? Ein schweres Rohr. Das hab ich eh dabei. Unter der Gürtellinie. Please, did you find the plane? Der Marcus. Und der treibt irgendwo da unten rum. Mit dem könnt ich handeln. Hat der was? Eine Eigenbaumachete. Ja, ich sag mal, die macht mehr Schaden, hä? Kann das sein? Kein Platz. Scheiße, warte mal. Ja, da wirf ich halt das Paddel weg. Ich mein, den Zombie-Klopfer, den braucht keiner mehr. Weg das. Die Machete. Ja, die tun mer halt. So, hier, weg das. Pass auf, Marcus. Wer ist da? Überlebender. Wie schaut's aus, Mann? Fritte. Pass auf, Marcus, Himmel. Mal schauen, wo er bleibt. Oh, Babe. Nimm keine mit, gell? That's how it's done. So, da muss ich jetzt. Möchten Sie doch. Du, gell, abreißen. Die Luft rein. Von dem Schwein schon, oder? Die Plünderte. Die hat die letzten Pfennige in den Unterhosen gehabt. Hallo Marcus. Bist du daheim? Oh Mann. Schöner Tritt, dann kapiert er's. Weg das. Der Tritt in den Arsch steckt immer. Hey, wir stehen hier. So emol. Hat die Rumm verloren. Sind wir brav? Net, gell? Da musst du mir nochhelfen, damit wir brav sind. Oh, du lieber Gott. Ja, die is ja relativ oben dran, hä? Oh yeah, bring him the pain. Ja, du ja. Paradies für mich. Marcus, wo is der? Da hinten, 50 Meter. Hey! Hoi! Aha, da hängt er. Oh. Hallo, Freunde. Komm, Scherzen aufgelegt? Okay, ja nix. Ja, gar nix. War der brav, also, war schon tot. Jetzt is er zweimal tot. Ladies. Ein Holzbrettel. Hey! Name's Marcus. I was fixing this piece of shit when these things came out of nowhere. See if you can get that other transformer back online while I finish fixing this one. Go! Bringe den Transformator wieder zum Laufen. Warum? Lauft der net von allein? Ja toll, der is da unten schon. Ein Holzknüppel. Brauch ich net. So, jetzt muss ich 100 Meter runner galoppieren. Freut mich. Wobei, es geht ja. Silberbungalow. Ja, du, ha? Ein Pantomime-Zombie. Let go, you ugly fuck! War der rechte Haken. Brauchst den linken auch noch. Oder einen Tritt in die Schnauze. Tickt genauso. Im Grunde muss ich es grad kapieren. Babe. Moment, die buckt sich schon. Oh. Ein Eigenbau-Hackmesser. Nein, brauch ich net. Hab schon eins. Okay. Pass auf, wo möcht ich denn hin? Möcht ich da rein? Das süffelt weg. Hey Baby, brauchst du von hinten? Schon, oder? Reißklauen-Mod, aha. Bauplan. Ja, Zombies, seid ihr daheim? Ich klopf mal an. Oh Gott. Mach zu. Fällt bestimmt nicht auf. Wobei, geht schon nimmer. Hier, Transformator. Langt das? Well, what do we got here? Ein auslaugender Hammer. Halt die Bud oft. Schon, oder? Da hab ich sie aktiviert. Kehre zu Markus zurück. Oh. So, einmal. Und nochmal droschen. Übertrieben. Und das war wieder mal ein blutiger Aufstieg, dät ich moanen. Ja, pass auf, was geht denn? Die Raserei kannt ich aa noch ausbauen. Nachtreter. Bekanntermaßen bin ich ein Vortreter. Senkt die Kosten. Ja, ich mach mal das da. Aha, den schalten wir frei. Und das kann ich ausbauen. Um so weitere Stufen. Die Damen, die Herren, wir marschieren zurück zu Markus. Au. Oh, Entschuldigung. Hey Mann, was davon? Sag mal, da ist die Rübe flöten gegangen. Ja, ist ja das so. Ein Panoramablick. Ein Postkartenmotiv, schön. Pass auf, da kannt ich, was möcht ich denn da? Da könnte man, also, der Alk. Dann krieg ich bei den anderen Hamperer ein paar Molotovs. Over here, moron! Hey, das ist ja Schmetterlinge. Schmetterlinge seh ich da gar nicht. Wer? Stöhnst du hier? Was hier? Oh Gott, ein großer. Was hat er gemacht? Massaker angerichtet. Oh Gott. Die leben ja alle. Ja, das ist Zombies. Wollen wir Freund sein? Wahrscheinlich, oder? Ich schlach mal ein bissel durch. Durch den Haufen. Ja, pass auf, der gute Mann, der steht wieder draußen rum. Mit der Ball spielen. Oh Gott, Jemini. Hat das Messer im Arsch. Wirklich schön. Oh Gott, die sind noch mehr sauer. Oh Gott, hat mich reingehaut. Die blöde Suppen. Ja, Freund, gib doch mal auf. Okay, irgendwann mal. Time to fuck you up. So, dann zieh ich jetzt das Messer aus dem Arsch. Ja, pass auf, net lang rumtrödeln, um mich da. Sonst komm ich grad wieder net vorwärts. Marcus, wie schaut's denn aus? All right, everything works. Go tell Darvin the good news. I'll stay here just in case the fuses blow when you start pulling power for the lighthouse. This is for you. Thanks for the help. The world's gone fucking mad! Was krieg ich? 51 Dollar, mehr nix. Toll. Mann, wo is seine restliche Rente? So, jetzt darf ich wieder zu Darwin. Das heißt, ich muss wieder rauffahren. Scheiße. Ja gut, wir fahren. Mit dem Rechtslenker. I guess we're done. Ja, so, mir, ha. Die Gebläre da. Diese Tramper. Die Unverschämten. Gott, wie fahren wir denn heut wieder? Meistens mit der Nos noch. Nur über Stock und Stein.